Indakemina ripengrang rimchaksoa changsatai gitalgipa video-na, indakemina na·simangni Master YT YouTube channel-ko, indakemina da·alni video namen bilongen ga·suamo, indakemina da·alni video-de 10 star versus Master YT, indakemina da·alni video namen ga·sua, indakemina na·song ma·siakonba 10 star-ni kal·arangko, indakemina 10 star iade real ong·ja, indakemina 10 star fake 10 star-sa, indakemina da·alde fake 10 star baksa da·alde anga guatgen. 10 star-de one tap-de kal·jamo, indakemina one tap rara kal·na am·enga, indakemina na·song video-ko bon·e niangbo, indakemina video-ko namen kore video-ko like ka·bo. Aro channel-o gital ong·genchimode channel-ko subscribe ka·e bell notification-ko on ka·e donangbomo, indakemina hai an·ching joljol game-ko kal·aina aro betbete rojanamo, indakemina na·song Instagram-o follow ka·kujaode Instagram-oba re·ange follow ka·bo. Aro description-o link-ko on·ata, indakemina hai an·ching game-ko joljol kal·aina. First blood. First blood. First blood. First blood. First blood. First blood. blood. First blood. First blood. First blood. Nangmina ripengrang, finally anga game-ko bo·iakha, demna ga·suple mo, demna ripengrang na·song niode nigiparangde ma·sia, demna na·song niba da·o video-ko like ka·kujaode like ka·bo, aro channel gital ong·genchim channel-ko subscribe ka·e bell notification-ko on ka·ebo, demna da·alni video-de iasan, demna iano dontongainok, gimikkon, bye bye.